In virgin forests, toucanets and cotingas flock with the larger Rhamphastus toucanus. According to Quichua tradition, the larger toucans are the mothers of the toucanets, but in some areas these larger toucans have been hunted out as a favorite food. The toucanets are spared because they have a darker meat that is less desired for food. Without the accompanying sound of their mother species, the singing of the toucanets becomes the haunting cry of orphans. When Delicia Dawa hears these birds, she responds by singing in memory of her own mother. Let's listen. Tangaraw ninyo ka mama. Pai chagray papata allaws kay sikwanga kasa kantas kay iyaw sikwanga guna akanga guna taw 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 yarius kay nyo ka mama kasa kanta gara. Cita yari siya kunang kantang garaw. Iyaw sikwanga waliga, iyaw sikwanga waliga. Lambuto ko chapiwa sa palaya tuko siya. Siya yari siya kanta siya, chagra cinda gunawi. Nyukata la manaya, gustas ka la wat micho. Aurani la aurani, yana ay chamarani. Yana ay chani shami, nyukata ya nyukata. Mana gustak piwasya, shupolo gimiya. Honda honda mirani, honda honda mirani. Atong sikwanga latami, miko siya mi tokojing. Miko siya mi tokojinaw, miko siya mi tokojinaw. Iyaw sikwanga wadmiga, managustas kachuya. Askata mi miraskani, askata mi miraskani. Akang gawlang purisya, karang lo machupatam. Moyori korikpiga, shiwa moyo tayari. Sholo machupawiri, warmi marani. Sholo machupawiri, siya sa palamiya. Saya warmi marani, saya warmi marani. Mana manja ni choya, pitawas dia manala. Manja siya nyukaga, nyuka kanta siya puriska. Karulo magunawa, sakiringa, sakiringa. Cita kanta niya. Gusto yan. Una, himana ning si kanto. Ha? Cikanto mang kay akang gawuna sa pala chagaraguna nyo kanya may tas chas nakantang man ni chagaraguna nyo kalyak tamuray kay masti wagra kachi purama. Chagaray nyo kalyawas kay akang gawuna ta wiadik pi. Paining kay atong sikwanga taga nobes ali sikwanga ni siya paiguna niya. Runa-guna ga pukunawang sita siya mikusya tukuchungun. Si tukuchik piga ilang ci iawran di taga ichil ay cha shinki yan ay chawan ni siya pay naman aliwan chiga no. Chiga pay ga Akangaw. masti kay akanggaw ang pay purik tuko. Haaw chiga niya si kay atong sikwanga ta tukuchik piga niya kay iyaw lang puring chi. Iya imas siya pay kantang iya chi kanta gwa man chiwas ka. Chiwang. Chiwang purik pay tukong. Chas na ni siya nyuka mama kachita kanta gara sa palya chiga nyuka sempre chagaray kanta ni chiwa siya nyuka wakang man. Nyuka wakang tiyari siya sa palya. Nyuka mama chas. Mama yari. Nyuka mama tiyari siya pay chas na kanta gara ni siya. Chas no? Kasa kanta siya akanga uyari upi pay chita sempre kanta gara. Nya chita uya siya sempre kuti kanta siya pay nyuka mama waka gara. Chas naman. Kay sinadara wakaka. Chas na. Paiwa mama randi yari sa. Chasna wakaga pai. Na yu yari sa wakaga. Ipaita pita yari sa sinakanta ka. Nyuka mamita ya chachis kami paiba mama. Nyuka apa mama kay amadamang ya paita ya chachis ka nyuka mamita ta chi nyuka mamita randi kasna nyuka mama kantagara ni siya nyuka ta pai ya chachis. Cita nyuka mamita pai. Sinawaka siya amada randi. Wakagara pai sa palya wakcha ya siya tiyani ni siya wakag kanta siya uya chi siya wakag mara pai. Chi una ta yari pinyukawas wakagara. Nyukan chiwawa siya wakagaranchi. Cita. Nakikantang chi kuna atong sikwanga iyang. Tukuring chiga niya iyaw sikwanga ash kadyang kay uray puram. Nagpi sinalyara paiwa mama niya singaring. Chingaring. Atong sikwang chingaring pay. Iya. Nya chas na tukus ka man kunang kay uray purama solo kuna hasta akang gawlat puring pay.
hanya siya puring. Di kopi pa, la puring niya. Iya ubas mana tenjo nya kaya atong si kungat nya tu kucungun pa na pukuna sita chuanchis. Iya. Jas nama cita kantanya Yeah. nyuk. Jas amang. Yeah.